Umuntu TV tubitayeho. Mwiriwe na mwaramutse kuri mwebwe mwese mutwumviriza muri hirya no hino, ndabaha ikaze mu kiganiro Inzozi z'urugamba. Tugiye kumvira hamwe inzozi dufise uyu munsi. Dutangure dusome igitabo c'itanguriro ibice vyaho 37 n'umurongo waho wa 6. Uyu ni Yosefu yari yarose inzozi, arababarira tenda nimwumve inzozi narose. Ku murongo waho w'10 se aramukankamira ati izo nzozi ni inzozi ki? Ibikurekera muraza kubisoma. Ubandanije hano mu gitabo c'abacamanza ni mu gice caho c'indwi n'umurongo waho wa 13 haravuga ngo nuko Gideyoni ashitseyo yumva umuntu arotorera inzozi mugenzi we ati ndose inzozi mbona irobe ry'umutsima wa sayiri ritembagara rishika mu nsago z'abamidiyani ryikubita kw'ihema, iryo hema rirubama rirambarara hasi. Izo ni inzozi. Mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa mu bice vyaho 16 n'umurongo waho w'9 hariho inzozi zaroswe n'umugabo witwaga Shawuli, abandi bakamwita Pawulo. Maze Pawulo mw'ijoro arota inzozi, abona umugabo w'i Makedoniya ahagaze amwinginga ati jabuka uze i Makedoniya udutabare. Mu kiganiro Inzozi z'urugamba nongeye kubaha ikaze. Uyu munsi tugiye kumva inzozi z'uwitwa Nzeyimana Beorine. Muhawe ikaze. Amahoro y'Imana natuganze. Naje nagira mvuge ku byo nabashije kubona. Nari ndyamye sinziriye, mbasha kubona imigwi ibiri. Umugwi umwe wari uw'Abirabure, nkabona bafise imyampi n'imiheto n'amacumu. Yego, umugwi ugira kabiri wari uw'Abazungu, abab'inkoba zera nyene, bona bafise ibigwanisho bikomakomeye, ariko bamwe bakaba ku gasozi kabo abandi bakaba bari ku kandi gasozi. Amanza mbona bitegura guhangana, biteguye guhangana, nabibona nkaho umenga niko ndabibona kuri ekara. Mu mwanya nza mbona harya batanguye kwambikana, ndabibona nkaho binyegereye. Nangwa kubona bicana abazungu bitwa, Abirabure bitwa. Nyene sinokubwira uko nabibonaga. Umva ko hari urudavage ko kwicana gusa, umva ko Abirabure bica abazungu nabo bakica Abirabure. Mbona bahuriza hagati nyene ari ukugwana, abantu barapfa bateye ubwoba. Mbona nyene ari amaraso gusa asigara atembera. Umuntu TV. Hanyuma nza mbona binyegereye, je bangwanira iruhande, sinabasha kugira ico nkora, sinabasha kugira ico mvuga kuko naguma ndabirebesha amaso. Bagwana gira ukumwe kangwe iruhande nkaguma mpagaze, mbona amarira ari menshi kubabuza babo nyene bikabije. Niho naca mbona haje nk'igihome kiradutandukanya. Bamwe bariko baragwana baje uruhande rwabo, nanje nje ahantu hari nko mu nzu hakingiriwe n'igihome. Ariko nkumva induru y'ababoroga bicwa,
bariko bababara urumva kwari kurambikanga nka kujya kwibirako ariko nza mbona abazungu babishe cyane nibo bishwe igitigiri cishi cyari cy'abazungu hanyuma nza numva umwe ariko arataka mu birabura numva ko dutandukanijwe n'igihome ambwira ngo nawe nakawe ngo ntiwoza ukagwana ndamubwira nti ndamusubiza mu itiro jewe aho siho nagenewe kandi amaboko yanjye ntiyagenewe gukora amaraso maze nabona aho hantu tugaraniwe muri icyo gihome tudabasha gushikira abo bariko bagwana turi nk'abantu 5 gusa dutuje nta bibazo dufise turaho ngaho tubyumva gusa biriko birabo dufise igihome kidukingiriye kidutandukanya n'aba bantu hama mbasha kwikangura ko niko nabibonye. Bitaguteye isoni gushingira intahe? Ufyonde subscribe, sabone. Umuntu TV, urubuga rwawe. Kora subscribe, ntucikwe, ibyiza biri imbere.